Abagi nantoremo? Abagi nantoremo? Bas, ono jina wate bidikale nga malita nengoro Okong'o bugeni. Ndo mate mwara ntebi ese na kolye byose na teredi. Yorona nyorete kina kyarenge ese ne byali moison. Twanyorete nga omodiku digaba bwe county kisi Monda. Igago sabachibe ese rubianane amanye ko liko mwana ngina asirete kale. Bobe. Ekere kine kya kikerete ngatabanje ngo ese meli yo munyonge. Ikiara tware utigo montori mwesi bibona yare ko beturene ko kwende county ogo sabuya beso mwana amanya kuri njekara nali geretie ngake ukuranga mbese ese moyo munyonge ngatumo mogago ligo jikambo na nandi tota ko tebya bantu baito balese county to kwa endo chikwa gwe kerogo orogire yo excellency no inche timbo adirie teri yo excellency to ko ba yo excellency na eno manya ko nyoro mwana olene party epingina asirete karomoke osomiro obolire digiri na enda manya ko chocho ko mosabebes kwanza ke to toma ujumbe una onde bwensi ora nyore kale ngana to mgoche sene to nyore ngo ochire ko sabali yaki ko ruesa bastaka babarega ababa to gere kura tune sene tito matena go ho amu biya to serango je kiagera jadi ngoy karansoro bagonga igongo tebe kinanga onyo kwase birechi ama aki to ruesa monto motaka to isaini ko bamora ase wana ago kiroma ide kura na geteni kwani abaye olero na chandra nga bantu ane banjire ndibona na gete bas tekero mole ma ano wana bongo yu yanga mbe ya di kono mwaro je karam ko dibuate ko so aka monto mwa to meten kar kuya bas yo wana kingora na Nairobi na bongo tebya basena tanga na ena bantu ane banyamira igo baita betengo onde bwensi ogotwara bokurumi alede ho inere rangwe kono onde bwensi ole ese county oromo gavana oromo district gavana erasa venga je musie dioria chigo tinji to tomere fai lakini eto ikere haya alia na masikio afanya nini. Number 2, lero nacha na inje goja gusarira the project ye nyakitari itoga